Helo, Rhiannon Marks ydw i, ac wy'n cyfarwyddwr rhaglen Astudiaethau Cymreig a Cheltaidd yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Mae wastad yn braf derbyn ceisiadau o bob cwr o'r byd a dwi'n edrych ymlaen bob amser i weld pwy bydd y myfyrwyr bydd yn astudio gyda ni. Y peth braf am y cwrsau yma yw bod yna hyblygrwydd yn rhan o'r radd ac mae'r dysgu'n cael ei arwain gan arbenigedd y staff. Felly mi allwch chi astudio gwahanol agweddau ar ddiwylliant y Gymraeg, llenyddiaeth Gymraeg o bob cyfnod, o'r cyfnod canoloesol hyd at y presennol, agweddau ar ysgrifennu creadigol hefyd, ond hefyd mae yna fodiwlau ieithyddol gyda ni, felly os ych chi'n mwynhau gwahanol agweddau ar bolisi iaith efallai, neu amrywio ieithyddol, mae modd archwilio'r pynciau hynny. A mae'n bwysig nodi hefyd bod modd astudio drwy gyfrwng y Gymraeg neu yn Saesneg, neu gyfuniad o'r ddau os ydych chi'n dymuno. Cwrs mae'n baratoi'r gwych mewn gwirionedd ar gyfer bob math o yrfaoedd, felly chi'n dysgu sgiliau ymchwilio, sgiliau ysgrifennu'n ystynedig, sgiliau cyflwyno gwybodaeth hefyd. Pob math o bethau fydd yn help ar gyfer y dyfodol, bod chi'n mynd i swydd bellach, neu falle'n parhau i astudio yn y brifysgol ar gyfer gradd uwch PhD efallai. Mae yna gymuned agos atoch chi yma yn Ysgol y Gymraeg ac o ran y myfyrwyr ôl-raddedig mae wastad yn braf croesawu myfyrwyr MA i'r ystafell ôl-raddedig lle mae cyfle i gymdeithasu gyda myfyrwyr eraill sy'n gwneud ymchwil. A rhan braf o'r radd hefyd yw bod yna gyfle i ddatblygu sgiliau ymchwil, i ddysgu rhagor am beth yw bod yn ymchwilydd wrth gwrs. A mae yna gyfle i fynd ar deithiau hefyd, felly bob amser yn mwynhau mynd ar myfyrwyr i'r archifdy neu i amgueddfa Sain Fagan hefyd i ddysgu rhagor am y casgliad sydd yn fanna. Felly os oes gyda rhywun unrhyw ddiddordeb neu unrhyw gwestiynau bydden nhw'n hoffi gofyn, sy'n ni wrth y modd yn cael sgwrs gyda chi i drafod opsiynau gwahanol. Felly croeso i chi gysylltu â fi yn uniongyrchol neu â swyddfa'r ysgol.